Yolap direkleri köçürende bular rast keldi. Bu otlarnıñ içinde yatıydı, onı körgen olmadı. A bu direkleri yığıştırıp alanda soñ balalar kördiler onı. A burada Elbuzlı köyde qurulı yol, Lgovskaya Sudaq yolları qurıp başladıq, direkleri alanda çıqıp başladı baş taşlar. Baş taşlara köre bizim mezarlığımızğa beñzey, musulman mezarlıqları. Onıñ içün bütün işleri toqtattıq. Qazmaq kerek, mında yol olacaq. Qazılacaq, mında da baş taşlar, mezarlıqlar nasıl etip biz onı qazarıq. Mına, baqıñ, a bu baş taşı, balaban, büyük, büyük ablar, a. A bu, a bu taşçıq, a bu ayaq ucundaki taş. Misal içün, a birden baqıp baqsañız, a baş taşları episi bir sıradan able kitip, mına, baqıñ, a. Mına, ablar, a, baş taşlar, ablar, a. A bu episi baş taşlar, a, qattı, a, yeriñ dibine. Baş taşına köre, bu on yedinci, on sekiz, on doquzıncı asırıñ neleri bu, mezarlıq. Onda kemikleri çıqacaq, şeyleri çıqacaq, onı nasıl etmek diye, biz endi müftiyata da söyleycek, belkim haberleri vardır, bize kelip, işte, buraları baqsınlar, kelip kösterik. Sol tarafı qazılacaq dört-beş metr, abrası tikaran gömülecek, mezarlıqlar, a bunda bütün mezarlıqlar temizlenip alınacaq. Onı da öyle olmaydı. Endi halqımız bilsin bir şey, körsin, bir şeyler yapıp, bir şey alıp barmağa kerek. Bu mezarlıqta musulman din qardaşlarımıznıñ ruhuna El-Fatiha. Euzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ehdine sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin.